levu qo na MV Bogi kei iko. Rogoca, e aua ni Botiboti. Botiboti kei Punjas, scan and win exciting prizes in this Diwali. Punjas, scan and win exciting prizes in this Diwali. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena vuku ni nodaru Botiboti ena bogi vinaka edaidai, e? Rogoca vei kemuni kece sara veiwekani, qo nodaru dau veiwali tu ga Taloqalasa, rogo Taloqalasa, veiwali tu ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Vakabula tale vei kemuni kece sara na ilawalawa ni sa sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Dau bula vinaka na ilawalawa dau sema toka mai qori mai Koromakawa. E, Korowaqa. Korowaqa. Dou bula vinaka na ilawalawa dau sema toka mai Korowaqa. O Mikaele Qalobula. E lewena sara toka ga o koya ena matasawa qo na vakayacori tu mai Korowaqa. Mai Rakiraki. Dou bula vinaka. Ena bogi vinaka nikua. Rogoca, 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 rogoca. Punjas, scan and win exciting prizes ena Diwali qo. Ia rogoca vei kemuni kece na veiwekani na nodaru Botiboti, na Botiboti ni Taloqalasa, na veiwali, na veisamei kei Punjas, scan and win exciting prizes in this Diwali. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni duavata voli mai ena nomuni sala ni kakaburaki qo ka na Viti FM 92.2 FM, kei kemuni kece sara na veiwekani ni sema voli mai ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni nodaru live, ni nodaru Botiboti ena bogi vinaka nikua. Vei na sere, vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai qo ka i Korowaqa mai Rakiraki, loma tu yani vei Mikaele Qalobula, o Madam Kesa, na gone yalewa ni Nasasa, Nadogo, Macuata, veiqaravi tiko mai Rakiraki, ia eratou gade sara voli vata kei Mikaele Qalobula, na cauravou se turaga ni Tailevu Dakuinuku qo, e laki gunu yaqona sara tiko mai Korowaqa mai Rakiraki. Vinaka vakalevu sara Madam ena kena lai kauwaitaki tiko o Mikaele Qalobula ena mai Rakiraki. Ia, vakabula tale tu ga vei kemuni kece sara na ilawalawa ni sema tiko mai ena vuku ni nodaru Botiboti ena bogi vinaka nikua, na vuvale nei ratou Ratu Tubuka mai Queensland. Dou bula vinaka ena vuku ni soso yaqona. Marautaki tiko ga na nodrau anniversary o Mister Valu kei Missus Valu ena bogi vinaka nikua, vei Saula Valu, Mere Wairita Valu, o Saula Junior, Virisila, Laisa Tamani, o Kuini kei Ratu Tubuka. Dou bula vinaka mai Mackay, Queensland, 52 Schooner Avenue. Dou bula vinaka ena bogi vinaka edaidai, e? Vakatale kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na ilawalawa ni yadra bogi, vei Tukusa Levu La, kei ratou kece sara na nona ilawalawa, vei iratou na draiva, eratou veiqaravi tiko ena valenibula levu e CWM e Suva. Vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tiko na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka vei John Tabua Kacivi, bula Nauka, sa tarava qori me qai vata ga mai Mobile Nasinu, dou bula sia. Vakatale kina vei Maikeli Lawanihavi, sa tarava qori qai vata ga mai vei Roko, o tamana, o Tuavuate. Vei nomuni seni qo ko Maikeli e Voivoi Nadi. Vakatale kina vei Meme Kagi. Ei, Meme Kagi, bula vinaka. Cola vina, cola vina, Deus, vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai, e? Ia, na italanoa ga vei keda ena bogi vinaka nikua qo, dua na turaga ga mai Vanua Levu. Na turaga ko Vonivate qai turaga lekaleka toka. Qai nanuma o koya me sa laki taro sotia tu mada. Taro sotia wavoki tu mai Vanua Levu o koya, na veivanua ga laki caka kina taro sotia Vanua Levu. O Vonivate ena basika ena vanua ni taro sotia ya. Na ka ga qai leqa tiko ni o Vonivate e vakalutumi koya wale tiko ga na nona balavu. Au na vakabula mada yani vei Viliame Balei na yaca. Sema tiko mai Togala Victoria, vakatale kina vei Valentine N kei Nacola Junior. Io, o Voni o koya sa veivanua ga, everywhere ga na vanua ni taro sotia, sa laki taro sotia kina o Voni. Qai leqa tiko ni nona ka ni vuli e tiko vinaka. E gone ulu vinaka sara, na qavokavoka e vinaka, e tiko vinaka sara ka vavuli. Ia, na balavu wale ga, na balavu sa sega tiko ga ni veiraurau vata kei na ka e gadrevi, se na criteria. Criteria, se na veika e gadrevi mai na tabacakacaka ni mataivalu. Oti, laki caka i mai rogo, dabe tu mai o koya Vanua Levu, sa rogoca o koya ni sa caka e Viti Levu na taro sotia. Sa baci gutuwa tale mai o Voni. Lako mai o Voni Viti Levu, sa gole sara o koya ena kena mataivalu Nabua. Sa ra laki RFL na siga ya. Oti na RFL, mani raica tale o Voni, sa baci lutu tale na yacana. Sa lako sara o Voni tarogi satini, satini. Oqo sa ikalima ni gauna noqu tara sotia. Na veivanua kece ni tara sotia mai Vanua Levu, au tiko kece kina. E sega ni qai dodonu me vaka tiko qo. Raica, dau kuri vaqori tiko, sa dodonu meu curu, but sa kalima ni gauna au vakatovolea kina. Raica mada na noqu ka vakavuli. Noqu qavokavoka e ka vinaka sara. Ia na cava sara mada na vu ni noqu lutu. Okay, awa, meu raica mada na yacamu, raica na yacamuni. Raica sara vaqo, oqo, Vonivate. O isa, kemuni sa baci lutu tale cauravou. Sobo. Sa gole mai o Voni tautuba, sa varau curu sara mai na matanikatuba me kacivi koya tale yani o Satini. E, cauravou, ni lesu tale mai, ni lesu tale mai. Na yacamuni dina o Vonivate? Io saka. Nanuma sara qo Voni sa curu. Isa. Au via kila na cava na ibalebale ni nomu lutu. Io saka. Na ibalebale ni nomu lutu na kemu balavu ni ko sa rui lekaleka. Sa vaka qo Voni. Ei, Satini, na ka qori se tukuni mai vei au. Mai na va na vanua ni tara sotia sa oti. E se tukuni mai vei au na kequ balavu. Au sa kila tiko, ia au via lako ga mai, meu mai raici iko wale ga, meu tukuna vei iko niu sa kila tale tiko ga niu tamata lekaleka. Isa. Maleqa sara o Voni. E, vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai ena vuku ni nodaru botiboti kei Punjas, scan and win exciting prizes this Diwali. Sa na mai cava tale kina nodaru botiboti, talanoa lasa, veiwali, veisame kei na vei